Witam was na kolejnej szkolce tyłu, a dzisiaj wam powiem czemu szczęść Boże, bo ja tak zaglądał byle kaj, jak to się richtig kiedyś na Śląsku wszyscy witali i żegnali. I było tak, że nie było tak dzień dobry, do widzenia, czy auf Wiedersehen. Richtig tak wszyscy gadali szczęść Boże. I czy byli wierzące, czy nie byli wierzące, zawsze gadali szczęść Boże. Jak ktoś szedł do roboty, to szczęśliwy szedł ty. No albo z pomboczkiem. Bez tego też wszystkich od jakiegoś czasu już będę teraz gadał szczęść Boże. Mam tutaj dzisiaj takiego jednego kamrata, który się nazywa Marcin Melon. Jest to troszkę młodszy ode mnie Karlus, który się wziął za ideę, aby chronić naszą kulturę śląsko-gotka i żeby bajtli trochę nauczyć tego, czego już starzyki może od nich nie chce im się albo nie poradzą. Przedstaw się teraz, co ty tak richtig robisz? Ucza szkole, ucza bajtle cudze. Należą do takiej kategorii jak nauczyciele, rektory, regionalisty. To są te ludzie, którym się chce uczyć dziecka, uczyć bajtle śląskie o Śląsku, po Śląsku, chociaż robić tego nie muszą, a tak naprawdę to nawet tak nie do końca legalnie to mogą robić. Ale mimo wszystko, mimo całkowitych niesprzyjających okoliczności, ostawają, organizują różne koła zainteresowań o Śląsku i starają się, jak to się często nie za fajnie go przeszmuglować koncepty wiedzy o Śląsku. Jest ciężko, wsparcia ze strony władz oświatowych naszych polskich de facto nie ma żadnego. Należy do właśnie tej kategorii pasjonatów. Niektórzy go dają dinozaurów. A czego ucza? Tutaj chyba trochę jest wyjątkowy, bo większość nauczycieli, którzy zajmują się Śląskiem, to są albo historyki, albo polonisty. Ja akurat uczę innego języka obcego, nie śląskiego, uczę języka angielskiego, a oprócz tego koordynuję akurat w mojej szkole podstawówce, w której uczę działania właśnie regionalistyczne. No fajnie, to jest tak dobrze, że rektor od języka angielskiego uczy po śląsku też tak jako hobby, jako takie zakręcenie, jak to teraz w modzie powiedziane, bo ja ci powiem coś takiego, mnie się Kasi głobiło uszy, że są ludzie, które gadają, że za niedługo to na świecie będzie każdy znał dwa języki. Angielski I śląski. i domowy. Nie śląski, nie tak dobrze nie ma, ale jak to Niemcy gadają, Muttersprache. No i ja myślę, że jak Szwaby będą po szwabsku gadali, Ślązoki po śląsku, Bajeroki po bajersku i po angielsku, to będzie dobrze. No przyznam się, że mój synek też tak richtig, ja chciał, żeby on umiał jeszcze poza angielski, niemiecki. Ale on padł, nie tata, wiesz, to jest za dużo. Ja już i tak mam z dum dwa, bo polski i śląski, a trzeci muszę umieć, bo bez angielskiego, no ale to bych mógł inokaś tutaj na hołdzie robić, albo na grubie, albo werku, a tak mogę się zajmować tym, czym się zajmuję. No powiedz, czy to jest możliwe, że kiedyś przyjdzie coś takiego, że będą no dwa języki, angielski i ten domowy? No, ciężko w tym momencie przewidywać, co będzie za 50, za 70 lat. Możemy gadać o faktach, które widać w tej chwili. Mogę powiedzieć, co się zmieniło na przestrzeni od czasów, kiedy ja byłem bajtem, byłem uczniem, jak miałem te poranności lat, no to gadanie po śląsku to było jednak coś, czego było jednak gańba do dużo bajtli. Tak się gadało, że jak ktoś go po śląsku do innej skuli tego, co nie poradził się nauczyć czysty polszczyzny, ja. Teraz język śląski traktowany jest na równi z językiem angielskim, na równi z językiem polskim. Są oferty pracy, jest wymóg znajomości śląskiej gotki. Mam nadzieję, że ten proces utrzymie swoje tempo i za jakieś 5-10 lat śląsko-gotka będzie traktowana na równi z językiem polskim, niemieckim czy angielskim. A czy rzeczywiście za 1, 2, może 3 pokolenia dojdzie do takiej sytuacji, o jakiej pan troszkę gadał? Wydawał mi się ten scenariusz blank możliwy. Jak będzie, zobaczymy. No ja, bo jak będzie, to obejrzymy, bo ja kiedyś w Niemcach z takim gościem gadał, który mi tam dawał robota i my gadał tak,
Entschuldigung, Herr Schein, ich schlecht sprechen Deutsch. A on, ach nix, Leo, ich auch. No a to był taki we moim mniej więcej latach hop, kiedy telewizji jeszcze nie znał, kiedy się wychował bez telewizji. Ja się też wychował bez telewizji, bo telewizja dopiero już nastała, jak ja już poradził godać. A za moich czasów to co prawda rektory we szkole prali po łapach za godanie po śląsku, ale to nie było gańba godać po śląsku, bo kiedy nie poradził godać po śląsku, no to miał raczej przerąbane, nie? No także to było, jest troszkę starsze pokolenie, ale powiem tak, ja się nauczył po polskiemu na tyle dobrze, że poradza się skryć między Polakami i oni nawet nie wiedzą, że ja jest ze Śląska, nawet poradza zakamuflować ten przyśpiew śląski, który u niektórych w języku słychać, mimo że gadają genau po polskiemu, ale słychać u nich ta melodia śląsko, nie? Tak jak, no, nie będę tu godał, ale niektóre polityki, które by się chcieli nauczyć ino po polskiemu, nie poradzą. No ale to jest kwestia, jakby to powiedzieć, no, jednemu Bozia dała, drugiemu nie. Ale teraz myślę do ciebie, Marcin, tak wiesz, bo my się znamy z tych czasów, kiedyś pisywał po polsku artykuły. Pisujesz jeszcze po polskiemu coś? Jaki nie mam czas. Ja piszę zawdy rod, lubię pisać, to mi dało dużo frajda. Pisanie po polsku i po angielsku dawało mi kupę radości. I no, że jak zacząłem pisać po śląsku, no to okazało się, że ta radość pisania po śląsku jest parę razy większa, aniżeli ta radość, która miała z pisaniem po polsku i po angielsku. Tamte języki są dla mnie bardziej, tak jak już kiedyś powiedziałem, narzędziami, którymi służą do komunikowania się. No a jak piszę po śląsku, jak mogę słuchać śląskiej gotki, no to jest ta gotka, która jakaś tam coś poruszyła. Chodzi do serca. No bo muszę wam powiedzieć, wiecie, ten Karlus napisał taką książkę, która ma szansę stać się bestsellerem. Powiem tak, ja pojechał na jego autorski wieczór po to, żeby kupić książkę do siebie, do mojego synka, do mojej cery, a moja cera padała, wiesz co, musisz też kupić do mojej koleżanki. Ja kupił do koleżanki, ta koleżanka poszła, w robocie zaczęła, przeczytała coś tam i na drugi dzień zaczęła cytować roztomajte fragmenta. No i musiałeś za 2 dni jechać, szukać tego Karlusa, żeby 12 kupić. On myślał, że ja hurtem chcę, nie? Nie, to no było do kamratek mojej cery, a moja cera jest młodsza od niego. Także coś w tym jest, że już zaś ten śląski wezoce, co mnie fest do radocha, bo ja, jak wiecie, tu jeden program prowadza i no skuli tego, co by ten śląski nie umarł. Widzę, że chyba nie umrze, a jakże przeczytał część już tej książki, bo nie całko, to doszło do wniosku, dobrze, że mnie umało o topcach, o szczygach, o połednicach, o rarach i innych strachach sprawiali, bo jak to czytam, to wracam do mojego dzieciństwa, bo to sam pisze kryminał. Nieprawda, to jest książka edukacyjna, która w sposób dowcipny, przystępny, po śląsku przypomina tak richtig ten prawdziwy Śląsk. Ten Śląsk taki, jakie ja myślę, już w sercu został. Ale widać, że nie ino w moim, bo w tych serc musi być więcej. Choćby no skuli tego, że ten Karol tak pisze, że coraz to więcej ludzi pisze po śląsku. No i że chcą to czytać. No powiedz no Marcin, jak ta książka, skąd się wzięła? Ja chcę zaprotestować stanowczo. Padło słowo odnośnie tej książki, to jest książka edukacyjna. Od tego go dać nie śmiemy, bo teraz już nikt tego więcej nie kupi. Jak coś jest edukacyjne, to w tym momencie przestało być atrakcyjne. Jeszcze nie daj pan Buczku, żeby została się lektura obowiązkowo w szkołach. Z tego blank nikt więcej nie będzie czytał. Nie, teraz Bosna oczywiście robię. Jest książka, książka ma łączyć sobie w zamyśle różne gatunki literackie. Jest tam element kryminału. No, główny bohater to jest śląski policjant i komisarz Joachim Hanusik. Natomiast to nie jest kryminał. Tam jest rzeczywiście element science fiction, element jakiegoś fantasy. W tym gronie przeciwników, z którymi nasz komisarz którym musi stawiać czoła nasz komisarz, są też różne stworoki
z inszego niż z naszego świata. No i to nie są wodne stworki z różnych legend obcych. Tam nie ma wodnych, dziwnych monstrów, które na przykład tam znamy z jakiegoś Archiwum X czy z innych amerykańskich produkcji. To są stworoki z naszych śląskich powiarek, z naszych śląskich mitów, z naszych śląskich legend. Te stworoki, o których ja jeszcze słuchałem od mojej ołmy, no, a o których bajtle, których ja w tej chwili uczę, wiedzą coraz to mniej. Ja zrobiłem taką jakiś czas temu ankietę u moich bajtli na temat rozpoznawalności poszczególnych takich właśnie różnych mitycznych stworoków. No i to się okazało, no wiadomo, że jakieś tam elfy, wampiry to każdy zna, nie? Ale nawet okazało się, że jakieś takie blank egzotyczne, różne dziwne monstra, typu jakieś tam sasquatche, wielkie stopy amerykańskie, czy jakieś tam golemy, są rozpoznawalne i tak bardziej, aniżeli większość tych stworów, które straszyły bajtle na Śląsku od x lat. Z czego to wynika? One są obecne w popkulturze. W grach komputerowych bajtle co jakiś czas hajają się z rozmaitymi goblinami, z orkami. No są orki i gobliny też u Tolkiena. Tolkien zrobił wielko, można powiedzieć, wysługa, propagując te postaci z mitologii germańskiej. No w popkulturze, takiej w masowej kulturze, te śląskie stworki na dobre, tak po prawdzie, nigdy nie zagościły. Były rozmaite próby spisywania tych wszystkich powiadek, tych wszystkich legend. Natomiast właśnie taki popularny książki, które w takiej właśnie formie, w jakiej ambicje mu przedstawił komisarz Hanusik, przedstawić tę odpowiedź jeszcze nie przedstawiła. Po to jest też ta książka. Oczywiście jest prawdą, ona ma mieć też walor edukacyjny. Ona ma też sprawić, aby te pokolenie, no, powiem tak, nasze pokolenia wspomniały się to, o czym my słuchali za bajtla, a żeby to nowe pokolenie, które nie wie, w co to jest Połędnica, w co to jest utopiec, o skarbniku coś tam może słyszeli kiedyś, ale tak też do końca nie wiedzą, skąd się takie stworoki wzięły, żeby się dowiedzieli czegoś o tej kulturze tego miejsca, w którym żyją, że ona jest blank atrakcyjna. No, moim zdaniem skromnym, bardziej atrakcyjną aniżeli kultury obce, czyli wszystkie z mitów greckich, celtyckich, eligermańskich. Także podsumowując, jest to książka, która łączy sobie kryminał, wierzenia tradycyjne śląskie, no i jeszcze chyba też pora innych gatunków. Jeżeli to się komuś też wydawało chociaż trochę śmieszne, no to no, tam jest dużo, to jest dużo dowcipu, nie? Tak skromny Karlu, słuchaj, wam powiem, nie rozrzekł się uśmiech, jak ta książka czytał. I no to trzeba ją po leku czytać. Nie tak gipko, bo jak gipko to człowiek może nie wszystko kapnąć. Aha, i teraz tak, wypijemy się ze szulki, a tam też było takie jednej szolce napisane. Napijemy się tyju, co prawda nie będziemy Hedwiga wzywać, żeby ta łodni szolka przez Pomboczka dano sprawiała nasze cuda na tym Śląsku, choć pora takich cudów by się przydało. A można właśnie, to jest cud, że młode ludzie, co prawda trochę gorzej już gadają jak ci starzyki, ale gryf nie piszą po śląsku, bo ja wam powiem, ta książka, jak znam język śląski, to mam blank mało felerów. Feler się zawsze znajdzie, jak człowiek chce, to zawsze znajdzie, ale blank mało. Tak mało, że mnie aż gańba, że ja w Gotce robię więcej felerów, jak tu jest napisanych. No i powiem wam, że jeszcze jedna rzecz, że mój kamrat Marcin też jest wielkim zwolennikiem, co by wlazła w życie zmiana ustawy o języku śląskim, żeby Polska wreszcie uznała język śląski za język regionalny, który trzeba wesprzeć, który mu nie wolno podkładać świnie, którego nie wolno zwalczać i pod którym zbieramy podpisy, no także na pewno się ze mną zgodzisz, nie? Że to by było dobrze, aby my tak udało się szafnąć tych podpisów, bo to nie będzie tak lekko.
bo tych Ślązoków to się tak godo, 120 tysięcy, 100 tysięcy podpisów przy ilości Ślązoków 500 tysięcy deklarujących taka twarda śląskość, to nie jest tak lekko, bo wiecie, to jest 3 miesiące, a zbierane ino w jednym regionie, w jednym Górnym Śląsku, Wierchnim Śląsku, jak to godą, to jest troszkę mało, także jak będziecie słuchali, to kuknijcie tam do internetu, popytajcie się znajomych, czy nie mają kaj te listy, wpiszcie się, zapiszcie. Tam naprawdę ino chodziło o to, żeby język dopisać do istniejącej ustawy. My nie chcemy niczego więcej niż mają Tatary, Kaszeby, Romowie, Łemkowie. Łemkowie, Rusiny, Białorusiny, czy tam, kto tam jest jeszcze wpisany? Cygany są chyba wpisane, Rumowie, przepraszam, nie Cygany. No ale po śląsku Cygany, one się nie obrażą, bo jest wielu Cygonów takich, nieco nie Cyganią, tak jak te niektóre Poloki, no takich z etnicznej strony. I też są tam i porządne, i hahary, tak jak w każdej nacji. A my chcemy, żeby nasza nacja też była uznana jako odrębno etniczna. I myślę, na tym bymy. Czy może jeszcze coś, do co byś jeszcze coś powiedział? W temacie ustawy, no powiem jeszcze krótko, oczywiście kibicuję, trzymam kciuki i zbieram podpisy Kaino Moga. Też zachęcam wszystkich telewidzów, aby wejść na stronę internetową www.jestemślązakiem.pl, aby znaleźć kontakt z tymi wolontariuszami, które zbierają te podpisy. Jestem przekonany święcie, że prędzej czy później i tak ta ustawa będzie zmieniona. I tak będą starania o to, żeby ta nasza śląska kultura, nasza śląska gotka chronić. No się boję, że to będzie za późno już. Ale jesteśmy na etapie takim, że nasze władze województwa podejmują uchwały, czy w ogóle warto takie starania podejmować. No i myślę, że tutaj nie ma zastanawiać, czy warto. To jest nasze bogactwo, to jest nasze dziedzictwo, to jest obowiązek nas wszystkich, żeby dbać, żeby chronić to, co traci na naszych oczach. A jeżeli w końcu dojrzejemy do tego, że trzeba te działania podjąć za 10-20 lat, to będzie już trudniej. Z każdym kolejnym miesiącem jest coraz to cięży. Także myślę, że to jest ten moment, że należy zmobilizować się i należy zrobić wszystko, co możemy zrobić, żeby ta nasza gotka chronić. No, ja też tak myślę, że Poloki richtig powinni i tak też chyba zrobić tak jak we Niemcach. Przecież we Niemcach większość spracha też szwabsko, większo na Bajerach, większo Zaksończyki i nie ma problemu, w szkole tego uczą. Po jakim w Polsce nie mogę być tak, żeby tych, co chcą, broń Boże, kogoś zmuszać, ale tych, co chcą coś poznać kultury śląskiej, języka śląskiego, kaszebskiego, łemkowskiego, nawet na Mazowszu go dają inaczej. To wam się tak zda, jak wy słyszycie w Warszawie, bo w Warszawie to richtig warszawiaków nie ma, tam to są same krauzy, słoiki, jak to go dają w Warszawie, nie? Bo to są wszystko w pierwszym pokoleniu warszawioki. We Wrocławiu też nie macie Ślązoków i bez to oni gryfnie literacko go dają, bo innego języka by się nie dogadali, bo przyjechali z roztomajtych stron Polski i tego swojego języka nie mają, dopiero go tam tworzą, tak w Warszawie jak we Wrocławiu, bo II wojna światowa zrobiła tak, że tu na Śląsku trochę tych Ślązoków zostało. W innych częściach Polski też zostali Poleszczuki, nie? I też inaczej go dają i też powinny być chronione. Ja godzę, że wszystkie te języki regionalne, kaj chcą, kaj dbają o to, kaj widzą, że to jest dobro kultury, powinno mieć prawo. No ale my się staramy jak na razie o śląski, bo my są Ślązoki. No ale niech inni idą za przykładem, a moje wsparcie będą mieli. Twoje? Czy też? Zawsze. Też. No to ja bym na tym dzisiaj skończył. Do następnej szolki tyju na inny temat. A, jeszcze jedno, stop. Będzie spotkanie z autorem, tak zwany wieczór autorski. Jak pójdzie się tak książka szafnąć ze wpisem autora, widzicie, mi tu kartki lecą, ze wpisem autora i to będzie kej? 26 czerwca o 5 po południu we filii Biblioteki Miejskiej w Rudzie Śląskiej Halembie. No, w dworku Dunezmarków. Wszyscy wiedzą, bo jak się nie wiedzą, to niech się spytają Brunka Wątroby, on to tam dokładnie wyekleruje, jak tam trafić. Dziękuję. Z pomboczkiem.